Tangkhul Baptist Church, Checkon, Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishitdalei. Na achina kharena kala TBC li ngarumsakleingai chiakha, azingli mikahai link chili click sāmida ithum ngarumsakleikhavai sāsa. Ithumna wuklung sāmathākhuida aja chān kaphā nganāngarumluishitsa. Saikorali sokhami atam ngasāranu. Khayāshi khangayi church li khararnaobing, kala ngathor atamli service li rāzangda khaleiya ojā ngarā, leikashiya church member saikora, nathum saikorali Khristawui mingli ringkaphā salam sādalei. Saikorali Varena somiranu. Ngathor atam hi kachangkhatta ishiwui yaokahomana khuiki kajina. Kha aya chonthang date 18 wui eina Kasom Khullenli youth bingwui camp wui vang eina, ali resource person sāmikhavai kaho chili church na mathānthup mayāmida, a chili vākahaina. Akhama ngathor ungra. Ana sāda khalei saikora chi ithumwui vangna. Manglā kachungkha huikhuihaira, kala angayā chi Khristali misangkahai yaron ngarā kachungkha samphanga da chithāda pao sādalei. Varivarāwui sokhami ngasāranu. Ana sāda khalei athei khamathei saikora chi ithum sārukla zanga kaji hi ithum saikoranala mamarāiasa. Ningshihaira. Arui ngathor machukngarumki kaji Bible text hi ishi naomayarana mathālāk eina pāmihaira. Ningshiya, Varewui sokhami ngasāranu. Ina chili ngasunlaga, arui ngathor saikorali machukngarum khangai iwui tuipongna Khrista ithumwui chihānkhavaina kajiwui maramli hunakha machukngarum khangaina. Mikumo ithum saikorawui mirin hili moreili tātungthangwui eina thuilaga aja rāshungda, ithumna morei sāda khalei saikora hi, khayon sāda khalei saikora hi, kala ithumna sākahai otsak saikora chi, ithum khalattana i hi iwui morei chi pheokhuihaoki kaji masāpaimana. Kala matharkhuipaimana, khipānakhala matharkhuirarmana. Ithum saikora khamashung mirin chili ringngaisa kajina. Khipākha iya mamashungla ringngaiya kaji maleimana. Ithumna khamashung mirin chili ringngai sālala, kala ithumna khamashung apong chili ringngaida apong kayākha eina hotnāsālala, Khristawui khamashung chi maningla ithumna lengkhuilaga, ithumna sākhuilaga khamashung mirin chili maringrarlākmana. Achālakhawui atamli Jihudibing china athumwui sāyonkahai morei saikora chi pheomikhavai athumna yao taithatlaga, athum khalattana yao taithatlaga, chiwui ngayi katā ashee chieina athum khalattawui morei pheokhuilaga chithāda tharkhuilaga okthuisai. Kala achālakha ithumwui atamlila, ithumwui ngaleilila, Vareshi masāranglakhawui atam chitharanli awo ayibing china athumwui sāyonkahai chiwui vang pheomikhavai arva taithatlaga, chiwui ashee chieina athumwui morei phuphayāda chithāda tharkhuilaga okthuisai. Kha aja ithumwui atamliya, ithumwui morei chi pheomikhavai Varivarana awui akhamang kaja Proho Jishu Khrista chili okathui hili chihorālaga, ithumwui moreiwui vang eina kachot kachāng kachungkha cross li phunglaga, thimiya kala cross tungli ngatang thikhami chiwui mangā eina ithumwui morei saikora chi ngatangkhuimiya. Khristana ithumwui morei ngatangkhuikhami chiwui mangā eina Varivara eina ithum mikumo hi tālāk eina leikasā chili ana ngashitkhuingasaka. Chithāda sāda, aja ithum saikora hila Varivarali Avā da hokashakwui pangshap chi ithumna samphanga. Ithumna atam kachida Avā, Avā Varivara da hokashap hi chiwui eina kharāna. Nganuida khalei nao china avāva, avava avāvali chihāna. Athumna nganuilāk eina mazattheila khalei chitharanli, ava chili, avā chili chihāna. Phei akha karphok, avāva china, "Rālu inao," da kasā eina, avāva chili chihānlaga mazattheilala phei karphoklaga kazat, avāva china ali pāng ngarānrālaga machisāsi kaja, a marārarmara. Kha awui shitkasangli awui kachihān leiya, ishāvana, ishāvāna iwui chihānkhavaina kaji theilaga, nao china phei karlaga konglui nanai, sireuta nanai, ava chiwui ngaremli, avā chiwui ngaremli yongkhavā ithum makathei maningmana. Yang. Naongarābing china ava ngarā, avā ngarāli kachihān chithāda, aja ithumwui mirinli ringkaphā atam chitharanlila, ringkashi atam chitharanlila, ithum Vareshibingwui chihānkhavai chiya Proho Jishu Khrista manga. Proho Jishu Khristana. Aja okathui hili dharma ayur kachungkha leisālala, Varivarana mikumoli leishina kahaiwui vang eina phākharā kajiwui khararchan hi ithumwui Christianity wui alungli maningla khangateili masamphangrarmana. Kala Khristawui lungli khalei kachihān hiya thot akhawui vang mang maningmana. Kha thot thingthing mi kachiwui vang chihānkhavai Khristana. Achālakha Abraham kala Isaac longna chihān kasā Varivara aja ithumwui alungli ngachei kahai maningmana. Khristana ringchithei kahai kala awui paokaphā chili shitkasangbing katang makhavai mirin chi samphangra. Arui ngathor Bible pāmena, Bible text mathālāk eina pāshokmihaira, ningshiya. Pāshokmi kahai Bible tuipam chi Paulna Thessalonica wui mibingli leida khalei athum chili kachiphun chithina. Thessalonica ngalei chili Caesar awungana mungda leikasā atam chitharanli, ngalei chili leida khalei mibingna Varivarali matheila okthui kasāna. Athumna meomali kholumlaga Varivarali matheila okthui kasāna. Athumbing china meoma kachungkhali khorumma, atam chitharanli mibing chi akha eina akha maleishithei ngarokmana. Ngamu ngasao ngaroklaga, akha eina akha yangshi ngaroklaga, lot maratlāk eina okthui kasā atamna. Atam chitharanli Paulna Khristawui paokaphā chi khuiphunglaga matam kachithei chitharanli apam chili leida khaleiya, mavareshi sāda leida khalei saikora chi Khristali mi kachungkhana khuikasang samphanga da hānga. Kha apam chili leida khaleiya mavareshibing china Vareshi kachungkha shokkahai chitharanli athumwui yuikashi yangkashi kaho chi rāhaowa. Kala Paullila chithāda sāthat khavai khangarān sāthuihaowa. Aja ithumwui atamlila makhalei maningmana. Ithum Vareshibingli yangshida khalei mi kayākha lei. Aja ithumwui atam hilila Vareshibingli kathāda sāsi khala da hotnada khalei mi kachungkha makhalei maningmana. Ithum ning ngasarsa. Makaphābing china ithum Vareshibingli leikharakta kachot kachāng mikhavai ngarānda khalei, ithum Varivarali kachihān maningla apong khangatei maleimana. Paulna apam chiwui eina, athang Paullila sāthat haora jihaida ana apam chiwui eina thuihailaga, kala thuihaisālala, apam chiwui eina thuihaisālala, Khristali mayāda khuisang kahaiya, chili Vareshi sāda khalei athum saikora china Varivarali kachihān, chihān tite, da athang Bible li kahāng chi ya. Chihān tite, khipānakhala athumwui kachihān masuitāmana. Khiwui vang khala kaja, Khrista maningla athumwui chihānkhavai atam chitharan khangatei maleisāmana. Chiwui vang eina Paulna apam chili leida khalei Varivarali shitkasanga athumbing chili, nathum mai mangareithuilākalu. Kala nathum Varivarali chihānlaga okthuichinglu kaji hi chithi hi eina kapi chiphunlaga kahāngna. Nathumna arui rāshungda Varivarali chihānlaga lingda khalei chi ina atam kachida phaningungchinga. Nathum mamarailāklu kaji hi athum saikorali kahāngna. Aja ithum saikora hi machukyangsa. Ishi Tangkhul Vareshi sāda zingkum 195 kakashungwui ningli mayonhaira. Ya? Mayonhaira. Hi Tangkhulli Vareshi kasāwui zingkumna. Nava zingkum kayākha sāhaira, iva zingkum kayākha sāhaira. Nana sārākahai hiwui lungli, aja ithum machukyangsa. Nawui iwui kachihān kali leikhala? Nana Vareshi sārālaga nawui kachihān kali leikhala? Ithum thuklāk eina machukhayang darkar sāya. Ajawui atam, aja ithumna okthuida khalei atam hiya maphāmana. Sangkha ngasotnao kharewui atam ngasāhaira. Chi maningakha maokthui kharara, khangachāna ithumbingwui vang chotlāk kahai atam ngasāya. Aja ithumna okthuida khalei atam hiya leikasang kathem khangahān atamna. Makathema iwui vang khuisāura. Makhaleiya iwui vang chotlāka, khananglāka. Kasāng kathembingli, sinā lupā lanli, kala khangam khaleibingli chihānlaga okathui atam ngasāhaira. Hithāda Khristali marāhailaga sinā lupā lanli kala khangam khaleibingli chihānlaga okthuida khalei chiya hunakhawui vang mangmana. Kha leilaga saikora chi shimānserhaora. Nawui ngasotnao chila yāmthuihaora, nawui kathānao officer sāda khalei, khangam khalei a chila nawui eina yāmthuihaora. Lan nawui leikasā chila shimānhaora. Nana ina aja sinā lupā lanli chihānlaga karankha okthuishapra khala? Khangam khalei officer bing chili ngasolaga karankha okthuivāshapra khala? Lanla kasāngla kathemla kala khangam khaleila shimānserhaora. Kha Vareshi ithumbingwui vang chihānda khalei Khrista hiya mashimānlākla ava thot thingthingwui vang chihānkhavai Khristana kaji ithum mamalaisa. Ithumna John chapter 14 wui 6 chili pākhayang chitharanli, Jishuna hānga, I shongfana, khamashungana, kala kharingana, da yang hānga. Ithumna apong saikorali Khrista mazangla kasā saikora chi aremana. Lairik katam kashiwui apongli ranu, shimwui lui ot kasāli ranu, leilonlaga ot kasāwui apongli ranu. Saikora chi Khristawui shongfa chieina mavākha, Khristawui shongfa chili mazatakha, ringkaphā masamphanglākmara. Khristawui khamashung khangarong chieina bichar sālaga lingda leiakha, chingri kahai samphangra. Ithumli kathara Bible tuina hāngkhamina. Khristawui shongfa chieina maningla, awui khamashung khangarong chi maningla, khipānakhala katang makhavaiya kharing mirin chi masamphangrarmana, chili maokthuirarmana. Khristana Varewui apong mangli tamkachithei maningla, kha a masā okathuili rālaga, ithum moreiwui vang rāthikhami, chiwui mangā eina, Vare eina mikumo ithumli Ithumwui shongfa hi ngashun khangasakna. Aja ithumna okthuida khalei apam hiya, ithumwui wuishong yāshong leida khaleibing saikora Vareshina kuinamhaida khaleina. Nawui wuishongla, nawui yāshongla, nawui mangāla, khanukla, Vareshibingna kuinamhaida khaleina. Athumbing chili ngasolaga athumwui acham aram kasā khavā shukhuilaga ithum saikora shunghungwuihaipaishina. Ithum ning ngasarngaiya. Thang kachida mirinwui Khristali kachihānlaga khamashung shongfa chili zatshap khavai ithum atam kachida seihā kasā kala Varivarali chihānlaga okthuisersa kaji hila hāngngaiya. Ithum saikora hi khamashung sāngaisera. Kha i khalattawui thangmet, na khalattawui thangmet chieina khamashung masārarlākmara. Kha Khristawui khamashung chi nawuili, iwuili leikahai chitharanli khamashung kaho chi rāra, khamashung kaho chi leira. Khrista hiya ithumli mirin khamiyana. Ana ithumwui morei mangatangkhuisāsi kaja, na aja hithāda lingda leisālala, thiserhaisārapai. Kha Khristana ithumwui vang krush tungli ngatangkhami chiwui mangā eina, moreili thihaokida leikasā chiwui eina, ana ithumli ngatangkhuimida ithum hithāda kharing samkaphangna. Chithāda sāda, khamashunga shongfa, khamashunga mirin, kala katang makhavai mirin hi Khristawui eina maningla khipānakhala mamirarmana kaji hi mamarāngasakngaimana. Proho Jishu Khristana okathuili ringda leilakha atam chitharanli, chihānkhavai makhaleiya, okathuili leida khaleiya mi kayākhawui vang chihānkhavai mi akha sāda ana rāokthui. Ya. Ithumna Luke chapter 7 wui verses 36 to 50 chili pākhayang chitharanli, morei kaphungwui shanao na da mibingna ningkachailāk eina yangda khaleiya, awui ngaremli eina tangda mi khipānakha mavārengla, mavāngaila okthuida khalei shanaopa akhawui morei Jishuna pheomi. Kala morei chi pheomilaga khayākakā mirin chili okthuiluishinsaka. Chithāda sāda, khangachānwui chiwui kachihān, Khristawui mangāli khuikharā tharan, Khristana makharanmimana. Aja ithum saikorawui morei Khristali khuikhavā chitharanli, Khristana makharanmimana. Nawui darkar kachihān chitharanli, Khristana makharanmimana. Saikora khuimiya. Akhashida ithumna Luke chapter 18, verses 9 to 14 chili pākhayang tharanlila, Pharisee eina tax collector pāwui mirinli chānjam sālaga Khristana mibingli tamchitheiya. Pharisee pā china mibingwui mangāli awui kaphā chitheikhavai da Varivarali seihā sāya. Kha tax collector pā china Varivarawui mangāli khalatta khangachān hāngkaphat kala Vareli chihānda ningtonglāk eina seihā kasā Varena khuisangmiya kaji ithumna chi pākhayang chitharanli samphanga. Ithumna ithumwui mirin Khristali kachihān chitharan mirin khangachei samphanglāka. Mirin ngateida okthuida leikasā Khristali kachang chitharanli khangachei mirin chi ithumli samphangngasaka. Zacchaeus hila ithumna theiya. Awui mirin Khristali kachihān chitharanli awui mirinla khangachei samphanga. Ala mirin khangachei, ngacheikhuida okthuiya. Ithumna Gospel lairikli pākhayang chitharanli, Gospel lairik chili khararchan kapā chitharan miyur peidawui vang Khrista hi chihānkhavai ngasai. Yang, aja ithum ithumna okthuida khalei ithumwui mirin hili khipākha makhanangmara, makachāmara, machotmara, chari matāmara kaji maleimana. Mi saikora khanangserra, chotserra, kha thālala Varivarana ithumli kankhami manga eina Varivarali kachihān chitharanli, ana kharai khavān samphangda, kazatla kharai samphanga. Achālakhawui atam chitharanlila, kazat masārarmara da, zingkum kasāngkha kazat rāda khalei ya. Phei teklaga, phei mik ngapeolaga, khanā ngakhoklaga, khak ngasulaga okthuida khalei ya. Kayākhali Varivarana raikhami samphanga. Aja ithumwui alunglila ningchotda khalei, kakhanang kachot samphangda khalei mi kayākha zangda leira? Makazang maningmana. Saikora chi ithumna khipāli chihānmara? Iwui kachot, iwui kakhanang Khristali kachihān maningla khangatei apong maleimana. Achālakhawui atamli chipi zanghaida makasamrarla khalei athum saikora chilila, Proho Jishuli kachang kachihān chitharanli kasamshokmida kharai khavān samphangngasaka. Morei kaphunga mi china morei lungli pamda chotlāk eina khalei atam chitharanli, aja okathuiwui mibing khipāli chihānmara lei, khangam khalei, kathem kasāng, athumli chihānda athumna sāmila, Proho Jishu Khrista maningla khangatei ithum vang chihān khavai maleimana. Hithāda mikumo akhana masākharara ot kachungkha Khristana sāmida mibingna Khristali kachihān hi ithumli mashimānngasakmana. Vareshi ithumwui vanga ngasotnaona maningmana, khangam kharena maningmana, kha ithumwui chihān khavai chiya Khrista manga. Thessalonica wui mibingna athumna, athumli, arui Thessalonica li leida khalei mibing china kachungkha lekharaklala, athumli kachot kachāng kachungkha misālala, athumna Varivarali kachihān masuitālākmana, ali chihāntitlaga okthuiya kaji pai kathara Bible li kapimi kahai chithāda, aja ithum saikora hila Khristali chihāntitlaga kharing mirin chi ringkhavai sāsa kaji hi yarui saikoralila hāngngaiya. Ithumwui mirin hiya ringkaphā mang machimana, ringkashi mang machimana, ringkaphāla kachungkha rāra, ringkashila kachungkha rāra, kachot kachāng kachungkha rāra, wukkhanang chara katā atamla leilāka. Nawui mirinli, iwui mirinli chila leilāka. Kha saikora chili ithumwui chihān khavai chiya Khrista manga. Chiwui vang eina ithumwui mirinli shokda khalei, rākida khalei, ot mangāli vākida khalei saikora chi Khristali chihānlaga okthuisa, ithum saikora. Khristali chihānlaga ringkatheiya mirin chi ithum saikora ringthei khavai sāsa. Ithum okathuili, khangam khareli, kathānabingli chihānlaga kharing atam hunakhava ringpailapaiya. Kha saikora shimānhaora. Kha katang makhavai Khristali chihānlaga kharing mirin chili ringkhavai sāsa. Kaja Khrista hiya thot thingthing lālala mangacheila leiching kaja mi saikorawui vang chihān khavaina, ithum Khristali chihānlaga ringsa kaji hi arui ngathor shilāk eina nathum saikorali hāngkhangaina, saikorali Varena somiranu.